Hih tengah line kikhak khat kikum leuleu ni maw. Lawmnu tawh online pan kiho in kingai ci pak ni, a tomin gen pak ni. Ka sim theih dan in hong sim ning maw, a mai hong atte pen kician lua khol lo ahih cianga maw. Lawmnu tawh online pan kiho in kingai ci pak ni, a tomin gen pak ni maw. Kitengin ai hang Zo ngeina dan a kilei kilakna om lo. Innsung khatah ka om uh hang kilem vet lo. Sawtsawt ciang aman kei hong khen sawm. Kikhen ni na ut leh ci den. Kei tua pan tamvei ka zak luat ciang kei zong lawm dang khat ngaih ding sawm ta. Aman hong mudah luat cianga ka ngaih sawm nu hoih ka sak mahmah nu lah lawm ngaih nei khin ai hang ken amah hoih sa lua. Bangci leng senpi ding, koi bangin kalsuan leng lem thei ding, a cian nong hop sawn theih leh hong reply ve video tawh. A hang, ai hang ka Facebook suaksak ken maw ci. Ina lawm nupa kikhen ding vai tawh kisai maw, divorce vai tawh kisai pen nunga zong video khat a bawl ngei khin maw. Tua pen kei idea kong gen hi lo, Lai Siangtho in hong gen hi ina. Nupa khat hi a kiteng cih khit nungsang bel nupa hi ta na i ciang vua maw. Mipi mai-ah na kiteng vua, zum bekah na kiteng vua, mo lei mo lakna om kei phial zong kiteng na hih limlim nak vua leh nupa na hihna uh hong kilangkhia ta i cianga no pen Pasian mai-ah pum khat hi khin limlim na i ciang vua kikhen ding cih pen a thu ahi ngiat lo maw. Ina, Lai Siangtho in zong a gen, Lai Siangtho bek hi lo, Jesu in a kammal ngiat tawh a gen maw. Nupate pen kikhen ding hi ngiat lo ci maw. Tua i Thuciam Thak sungah na sim kik lecin Zo ngeina dana kilei kilakna om lo cih cianga pen numei pawlkhat ten pen amau ngeina lungsim, Zomi lungsim nei mahmah uh e maw. Na lawmnu bang tua dan ahi zenzen a leh tua hanga lungkim lo hi kha ding maw. Ina na lawmnu ina ong gen, ong gen a leh zong ong gen kha ding, nang yeih mih lo maw hi ding. Ai kia leh ong gen kei a leh zong tua ama i lungsim dan pen traditional mahmah ahi a leh aman tua lunggulh aih ciang na piak loh, ai kia leh na bawlpih loh cianga pen amah lungkia ta suak ve maw. Tua aih cianga tua dan pen zong kisam kha ai tam maw cih ka lungsim sungah ong lut vat. Tua khit ciang hih munah pen nupa khat pen, mi mai-ah, mi tampi mai-ah, mi tampi tehci mai-ah kiten ding a thupit mahmahna hih tengah ken mukhia e maw. Bang hang hiam cih leh numei le pasal khat pen tehci, tu no zum ah pai leu cin na tehci ding uh pen zum officer te khat le nih ci pak ni, thum, thum khawng ci pak ni. Tua tengin pen no hong thei ngei hi lo, na beh na phung zong hi lo maw. Tua aih cianga kikhenna ai kei zong bang lo khat piang le mi tamin hong thei kei le le ka ut le khen lel ning e, ka min zong sia lua ken cia cihte tawh hong kizom thei maw. Mi tampi mai-ah i kitenna a thupitna pen bang hiam cih leh tehci mi tampi tak om maw. Tuate in zong vang nei, bang hang cih leh Pasian in a bawl a tate sungah vang khat ta na nei e maw. Ina tuate hang bekbek a zong ei nupa zong hong kip thei. Amau tungah kingabit ding cihna hi lo maw. A hiang ina nupa kikal kikhen ding ciang ahi zong ina a tuamtuam a piang cianga, aw, mi tampi tak le Pasian mai-ah ka kitenpih hi ve e. Bang hang ken hih dana ka nusia ziauziau ding cih khat lungsim lut ci e maw, a kitengte na, i a thuak ngeite na. Tua aih cianga ei khangthakte bang hi leh mite mai-ah i kiten ding thupi mahmah, kisimten ci dan, zum a kiteng ziau ci dan, kitaipih ci dante sanga i thupi taka mite mai le Pasian mai-ah mete nua i tehci tampi tak tawh i kiten ding pen hong thupi mahmah ding. Tua ina i mailamah i kikal zong tampi tak hong kem ding ci-a ken lamen mahmah maw. Tua ciang a zomah na lawmnu'n kikhen ni hong cihcih cianga nang zong na hehsuak ta ci mai ni maw. Na hehsuak ta ina, lawm dang ngaih ding khensat ci maw. Tua pen a taktaka pen na lawmnu khial lo a ci hi keng, a hiang i tua dana i ngaihsut pen hong hoih masa lo maw. Na lawmnu pen hih munah pen i kikhen ni hong cih ziauziau pen hoih lo. A hiang tua dan hong cih ziauziau cianga nang pen solve ding ina, nang pen koi dan ina na lawmnu kiangah bang hang ina lungkia na hiam, bang pen i puahtoh ding om hiam ci-a na dot hong kul ding maw. Midang ngai ziau ding, midang ngaihsawm ding cih dan sang ina ei kikalah i puah ding bang om hiam, kei lam pan kong sepsak ding bang om hiam, na lungkiatna bang om hiam cih dana i kikup ding pen hong thupi mahmah ding maw. Tua ciang ina, hih dan cianga pen nang ama i kikhenna dinmun dong na tun uh cianga pen kitotna khong om zel ding cihna hi ve maw, kam kinialna khong om zel ding, heh baih ding cihna hi ve. Tua dan cianga pen nang na lungsim daisak mahmah ding. In na hehsuakna khong lakmang se lo ding maw. In a kisap a le khat veivei ciang a heh luat a le i space khong pia zel ding ci pak ni maw. Tua dana ong thupi mahmah ding. Hih munah pen numei na lawmnu pen man mahmah ei, ama thu mang o cihna hi tuan lo, numeinu na lawmnu zong amah tua dan ong cih ziauziau hoih lo maw. In tua khit cianga dena i cih dana bang hangin ah hih dan dong piang hiam cih pen a problem pen damtaka ngaihsun ding, kan ding, sit ding, in puahto ding mate. Koi teng pana ong pai hiam, ahih kei leh na lawmnu i lungsim pana hia leh koi dana ong feel sak ka hiam, koi danin ah hih dana a pian theih nadingin ah ken bang puah thei ding ka hiam cih dana hoihtaka a thugente ngaihsak ding. Gentehna puah ding a kisap ahia leh tun dena i cih dana na lawmnu bang Zomi na bang a deih a uk ahia leh tua deih i ngei kisam a ngei a cia leh sum na nei vet kei phial zonga ana taka thupi sim taka maw, in i lungsim takpi tawh na gelsak ding pen ong thupi mahmah. I marriage pen ei Pasian thu umte ahih cianga marriage nupa kal pen i kepcing ding, i banga le i lette ta ding ong thupi mahmah maw. In thunengno na khat peuhpeuh pen kikhenna dong piang cih pen thunengno pan khong ong kipan hi ziau thei e maw, kankan le uh cin. Tua hi cia tua na kankan inla bang pana ong kipan hiam cih na theih nadingin ah na en inla. In Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh Efesa a lian 4 a neu 2na ah kiniamkhiatin thu nemin lungduai in om tawntung un, khat le khat kihuhna tawh na ki-itna uh kilangsak un ci maw. In na lawmnu pen a heh hi kha mah ding in ah tun nang ong dong hi photphot na hih cianga nang lam pan na hih dingin ah kiniamkhiat sawm ding, lungduai ding in ah na huh theih ding amah le na huh sawm inla. In nang a banah bel na hih nop na sep nop pen nang thu maw. A hiang kei lam pan kong deihsak pen bang hiam cih leh nupa khat na hih khitna uh tawh kituak in ah na nupa uh pen na letkip ding pen ken ong deihsak mahmah maw. In na lemtuah ding, na kilem theihtheih nadingin ah na hanciam ding pen ong deihsak mahmah ing. In ah Topan zong idea ong pia ngiat henla, thathak ong pia henla, lungsim thak ong pia ngiat ta hen ci ong gen nuam ing. Ka lungdam.